Hi, etu la channel te aro welcome kuri ase. Subscribe kuri dia khan sob ke khushi pa janai di ase. Aro amni khan laga motob tu lagi ase. Baradak amni khan bi share kuri dibi. Amni la sati khan lote, nohoile bi kunba jania khan lote etu share kuri dibi de koina poila etu janai di ase. To aji etu video bona tu hoile moi nisna mon dukh hoina thaka khan, moi nisna mon jokhom paina thaka khan, nohoile bi moi nisna ekdam khushi napai kena thaka khan, moi nisna bhoi lagi na thaka khan logote etu Isor para ami khan ke promise kura la etu message share kuri dibo koina ase. Jetia moi etu puri thakise, moi ke bishi encourage paise aro bishi mon dangor hoise aro etia tu moi ekdam lively ami la life te enika feel kuri ase. Etu karne moi nisna amni khan bi dukh paina ase koile, khushi napai kena, mon jokhom paina, mon huru hoina ase koile toh etu la message hunibi aro Isor para ami khan ke asirvad blessing dibo koina moi biswas hoina etu video banai ase. Thik ase, aji ami khan lote kobole la message tu hoile, fear not. Isor para ami khan lote fear not, bhoi nakhabi na, mon chutu nohobi na, ami khan ke mon huru hoina nathakibi koise, fear not. Bible te ami khan sai na jaise koile, Genesis to Revelation tak puri kena jaise koile, 71 times, etu KJV na King James Version te saise koile, 71 times fear not, Isor para ena koina ase. Etu karne moi aji, there are 12 reason na, 12 reason tu God para already point out kurina ase. Ami la Isor para 12 reason kile ami khan ke bhoi nakhabi koina koi kena ase. Etu moi etu list out kuribole ase. Etu karne moi aji la message karne text choose kura tu hoile Isaiah chapter 41 verse 8 following till 13, aro ekta tu hoile Isaiah chapter 43 verse 1 to 3. Etu major te ami khan lote Isor para bhoi nakhabi, fear not, fear not koa laga tai para reason bishi koina ase. Etu para ekta ekta koina sai kena jabo. To ami khan Isaiah chapter 41 verse 8 te sai na jaise koile to Isor para Israel manu khan lote koise, "Do not fear, no, fear, bhoi nakhabi, because I have chosen you. I have chosen you." Na. Aro ketia ami khan First Peter chapter 2 verse 9 and 10 te sai na jaise koile bi ami khan ke koa la kotha na, "You are chosen nation." Na. Ami khan te Isor para choose kurise koise, etu karne ami khan mon dukh nakuribo dei. Aro number 2 te sai na jaise koile, "God has not rejected you." Na, Isor para ami khan ke rejected kuri dia nai. Etu verse 9 te dikhibo dei. Isaiah chapter 41 verse 8 following sai na jaise koile, 9 te ami khan dikhibole la tu hoile, "God has not rejected you." Isor para amni ke rejected kura nai. His love has covered us. No, tai laga morom, tai laga mercy para ami khan ke cover up kurise. Etu karne ami khan bhoi nakhabo. Number 3 te, verse 10 te dikhibo, "Do not fear, for I am with you." Na, bhoi nakhabi, ami tu hoile amni khan logote ase dei, koa ase dei. Etu karne moi nisna mon dukh hoina thaka khan thakise koile Isor para ami khan ke koise, "He is with us." Na, bhoi nakuribo dei. Aru number 4 te sai na jaise koile, aru verse 10 te dikhibo tu, "Do not fear, I am your God." Moi tu hoile amni khan laga Isor ase. Ami ase, amni khan bhoi lagibole kam nai. Etu karne amni khan moi ke biswas kurina thakibo dei. "Do not fear, I am your God." Means God koise koile higher than any other. Na, Isor tu hoile dunia ki ami khan dikhibole para etu khan sob banai dia Isor para koa tu hoile, "I am with you." Ena koise, etu karne bhoi nakuribo dei. Aro number 5 te, etu bi verse 10 te dikhibo dei. Tate Isor para koise, "Do not fear, because I will strengthen you, or I will help you, or I will uphold you." Ena koina ase. Amni khan bhoi nakuribi. Moi para amni khan ke strengthen kuri dibo dei. Amni khan ke motob kuri dibo dei. Aro ami para uphold kurina amni khan ke eneka rakhibo dei. Etu karne bhoi nakhabi. Mane Isor para ena koi ase dei. Aro number 6 te, etu verse 13 te ami khan dikhibo, "I am the Lord your God, who takes hold of your right hand." Na, "Do not fear. I am the Lord your God, who takes hold of your right hand." Na, ami khan laga right hand para dhuri kena ase. Ami khan ke dhuri kena ase. ami khan logote ekdam tai observe kurina ase, means he is guiding us na. Tai para ami khan logote sai kena ase, etu karne bhoi nakhabi de koina number 6 te ena dikhi ase. Aru number 7 te ami khan sai na jaise koile, "Do not be afraid, I myself will help you" na. Moi nichu para apni khan logote modot kuri dibo de, etu karne bhoi nakhabi koa etu ase de. Verse, etu number 8 te sai na jaise koile toh, "Do not be afraid" na, etu Isaiah chapter 43 verse following te sai na jaile dikhibo de. "Do not be afraid, because I have created you." Moi para apni khan ke bonai dia ase de. Or I have formed you na. Moi para apni khan ke bonai dia ase de. Apni khan ke form kuri dia ase de. Apni khan bhoi nakhabi na. Etu kiman khushi la kotha ase. Number 9 te sai na jaise koile, etu verse 1 te para dikhibo tate bi, "I have redeemed you. You are mine" na. Moi para apni khan ke bachai loise. Aru apni khan tu moi la ase. Bhoi nakhabi de. Etu koi ase de. Aru number 10 te sai na jaise koile toh, Isor para ami khan ke koa la tu hoile, "Do not be afraid or do not fear. I have summoned you" na. "I have summoned you" na. Moi laga naam di apni khan ke mati kena bachai lua ase de. Bhoi nakhabi de. Ena koa la ase. Aru 11 te ami khan sai na jaise koile, "I will be with you" na. "Do not fear, I will be with you" na. Isor para koa ami khan logote koa, moi tu apni khan logote thakibo, apni khan bhoi nakhabi de, koa laga apni khan dikhi ase. Last te ami khan sai na jaise koile, "For I am the Lord your God, your Savior" na. Moi tu apni khan laga Isor ase de. Apni khan ke bachai dia la Isor ase de. Etu karne apni khan bhoi nakuribi de, koa la message etu. Ekdam important message ami khan logote Isor para koa tu etu ase. Do not be afraid. Do not fear na. Isor para ami khan ke aji koa la tu hoile, bhoi nakhabi de. Mon dukh nakuribi de na. Mon huru hoina nathakibi de. To ami khan ke etu koa la ase. Bible te sai na jaise koile, Abraham ke koise, "Do not fear." Isaac ke koise, David ke koise, Solomon ke koise. Ami khan New Testament te ahai na saise koile, Peter ke koise, Paul te koise, "Do not fear" na. Bhoi nakhabi de, koa la tu. Aji ami khan logote bi, bhoi nakhabi de. Isor para ami khan logote, tai para ami khan laga problems, tai para, tai tu hoile ami khan laga dukh sukh tu sob dikhi kena ase. Etu karne Isor para koa tu hoile, "Do not fear" koina, tate 12 reason tu moi point out kuri dise. Etu karne moi bi bishi mon dukh thakise. Etu nishina apni khan bi mon dukh thakina, mon huru hoina, khushi napai na, mon dukh hoina thaki ase koile toh, Isor para koa tu hoile, bhoi nakhabi de na. Tai tu hoile ami khan la God ase. Tai para ami khan logote thik time te, right time te, tai para sai kena modot pachi kuri dibo de koina, etu video sa khan sob logote etu Isor laga promise word tu share kuri di ase. Kune hunise, Isor para ami khan sob logote blessing kuri dibi koina pray kuri ase. Thank you. God bless you all.